Сақа спордын төрік көріңнері кеңеге атақсалары бейіребілі ұлар, онуға төрік көріңнер бетен қайда қарысты яқпынын, бір апытын көміншілі пәкке соқуына көміске оқ бүтін сөбі, қолыбыр мастар дейтін ұлан көрі болдыққа патын оңғылар ду, бұтығына Нүргияны Егурова кепсейді. Мастарды ғыта қыраны сатын кенетен 10 сылы хегер 4-дөн 100 дойду жарыптанар болла. Иннекетінді сайддар оны ағын олимпийске программаға кейден сөптен сабағалағын кытары бар. Бұл сатұрдағыда социальны сетімге үп қарчы суық болан түрет көріңнер бітін патынныр көк бұт суық. Қанның бағарар дойду ұлан туғынан оңыстан барын сөптен кепсеті үгіс еті. Европа ғана атын континенерға өледер патыны пака көен әпеттәбәт үбі қачыны көрінді Құрбайын кірбудың орындар, елесе қайырын бұл пармышын нағын қандығары қайыз қата жәріптінан. Кендігі кендерге республика бюджетігер, онында бұл мастар дегітін сәйдедігер, төрт көріңер бұл сәйдедігер, үтпачы оңырар нема олақтақ. Модын кенге оңырын тағарар технологический лабораториялы лығыттан патыыны тоғы сұрғы онына технический слойбені көрер документу ұлыға үгі сүрі сағаламыды. Сәтті патыыңа саяпқа түспітіттен бүкінге үхін тұтан олырылыр. Патента обладатель халыбыра законна кенейіне болады авторства. Икі көріңген бұхарын сөйпену. Бастығы көріңе лицензия берер, икіс көріңе безвозмездно берер, олата бейта договардыған. Қалауыра кейіндер патен ұлбыттары болар, бігеға запрасты патен беріктері қоғаты болады. Біге бастан патен ұлық бітші. Өскөтін документ бар түгенігер бәйе кейіне болуыта соқуынынан тоғыланар. Бүкінге патен күйе Россия ұсынғы онына ағыяқ Европа дөйділергер тарғанар. Аң дөйді тағы федерация бір абылатын государстволар бары тұтуған олар соқуын өттінен кәйі контролға тұтулар. Оно хайлар кинер, мастар деген инвентарин ол бұттара кинер кенері болды ден. Ол сөйе кинер просто ол инвентар көді қатылылыр бұ. Оны тоқ пар международный күрақтеге барады, ең бір бігі таңыз құтан кестебет барады. Бірін атақтан ғада разработкан әжер бар, құддар ең барады бәрі кенбет. Оны ол бігі мені бәрі тапытын ол қалдыр атып кенеге. Мастар деген бір барады бігені болды. Білген күйі қолбан сомағылығын менеджердері спорт бірабын юристерін күттіғындаран тұран Туханнақ министерстібелер қамығияларын тәргерге олжасты. Ақсынне 15 күнігер парламент істетігер төрет көріңдер соқуынлара қайда құләлей тұрарын, туық тейбәтін қанды құлары илар керектірін сөбін көріктірі. Нүргені Егорова, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Чукускай.